sini media jotto media takuk songno ang oro ringka Agartala Press Club o jagao ani logio tongo TWF Central Advisory Committee ni chairperson Borom Ganangjak Madam Povitra Bhakti Jamatia TWF Vice President ani Vice President chini Borom Ganangjak Kajol Deb Borma Rupini ani tai khoroksa Vice President tongo Borom Ganangjak Budolakshmi Deb Borma oro tongo ani GS Bukuk Ati Jamatia ani Bukuk Shibanjoli tai ani tebo Bukuk tong ungklogo bachajak tongo jotoni bungsalia tai norok jotto nono ang ojorawo belaike hambaya pharo tinini press meet ni mul karon hingkai obono belaike khakamo jung SATWF ungoi tini press meet khaika thik no phiaba jung khoroksa buma ungaibo jung khoroksa ohani burui ungaibo o press meet ma khaika tam male chongmari phaika hangkai phaiburum burum no chini jara rajnoitik ni thungkorong rok janjani moidano thangai janjani elakaro thangai thunglai burilai phiaba a thungmani pisone wa chini cherai rok chini busa butei rok tamo sola tamo buru borok khananglayo keboba kaisa dolni poke keboba tai kaisa ni dolni poke oba haike khananglayo emotional ungui thanglayo jorawo bulai toklai unglayo hingkai ang obono koinani musungo ese Tripura juk hisabe somosto Tripura rajyoni jotto buma rokno bang koina musungo chini busaputei rokno sung purok mani kaham ungna nangnai bupa rokno bo koina musungo chini busaputei rokno sung purok mani kaham ungna nangnai tai je rajnoitik bodol jotto no ang koboknai o Tripura rajyo no sung tonglaina nango pal khai orono sung rajnoitik bo khaina nang hoitoba nini hamjakmani bodol alka ani hamjakmani bodol alka tai khorokchani hamjakmani bodol alka phiaba sung tongmale Tripura rajyo keboba edisi elakaro tongo keboba general elakaro tongo kebo Bidhan Sabha o budbasawo keboba edisi o budbasawo keboba village committee o basawo keboba municipal corporation keboba nogor panchayat oba haikai keboba gram panchayat songmari phaiplum burum no chini cherai rok jano saput khayo borok kok banglayo walalayo bulayo phiaba tabuk bulai nai rokle bujak nai rok tabuk singbai singno norbai norok philai di hima hai khorokcha Tripura mothani cherai bujak khaibo ang buriba ani busa bujak mani haima khorokcha BJP ni cherai bujak khaibo aw ang buri bile bini bumani bukhayok ma haina ani boyok nai abo sung yok laina ni dorkar rajnoitik moidano thungdi je borok ni samung kaham tongmung kaham tuilna kereng bonono jonogon ruktarnai bonono keplai khainai kyaba ta bolte sung takuk bai takuk bukuk bai bukuk sung bulai thilai sacharu unglai tongmani abo belai khisaya hingkai sung to para kaisa tongna nangnai bile para kaisa o BJP khainai bo tongnai Congress khainai tongnai CPM khainai tongnai jaiti gusti kaisa o se tongo Tripura motha khainai bo tongnai phiaba o je khlainai rok o je bulainai rok abole bumani busano sung buma angui abo belai khana sini bukhawo dukho nangmani bagai ang tini norok ni bisingtoi khlaino jotto rajnoitik bodolni karjokorta ingya khaiba warriors rokno ingya khaiba sengkrak je rokno ang obono koinai please sung rajnoitik thunglai di lecture lai di kok salai di phiaba o bulai ma toklai mani no norok boddo khaijadi aborok saya belai khai nini samung kaham kai nini kok pirmani kaham khna to khai buino muhit ke kok saimanai hingkai no gobang rekthar kuknai je samung hamya tangnai je kubuyo tongnai je poen ni kok saimia samung kaham kai tangmaya bini logi borok tongla abo bai to sung para kaisa nok kaisa jati gusti kaisa sung bulai toklai khei sung oro thilai tongi to suklai ya aboni bagai sung SATWF one suklai kha sung no chini bubagra phringmani belai khi kaham bu chini bubagra kuno dino phano
जोंनो फोरोंया जे हामिया दङ आबोनि बागै सिनि बुबाग्रा जोंनो फोरोंगा जोंनो दागिखा नरक एसे बुमा ओंगै नरक बुमानि कर्तब्य दङ जों बुमा ओंगै सिनि तिरफ्रा हानो सिनि तिरफ्रा हावो गामि आमचाय रगो शान्ति शृंखला खायो जों निर्वाचन हिंगा निर्वाचन संमारि हिंगा नायथावथाव जों संमारि बरबो खायथां तो मिसल मिटिं जोंबो खायथांनाय नायथावथाव केबो वालाय कब सालाया बुलाया खायो जों नायथावथाव खायो जनगण जे बरकना हामजाथाय बननो बुट दिवै खोप्लाय खायनाय सरकारा आसुग्रिनाय आसुकनो आं जत्तनो कयनानि मुसुंगो आं जत्तनो हामबाय याफारो आनि कबक मुंजाफारो